Selanturnyane sambrawacana saking Manggala Mahagotra Pasaksanak Saptarsi Provinsi NTB sane jaga karauhang antuk Dane Jero Pasek Insinyur I Gede Putra Soda. Antuk punika galah atur titiang karisan. Pandita Empu Nabe saking Bali sane maraga suci, sane suksmaning manah. Terkhusus Pandita Empu dari Jawa, dari Banyuwangi, yang saya hormati, saya sucikan. Ida Pandita Empu Nabe saking Lombok, empat diri puniki nabe calon bupati ring Lombok yang ini akan dilaksanakan pada malam hari ini. Bapak Ketua Parisada Provinsi Nusa Tenggara Barat, Bapak Ketua Parisada Kota Mataram dan Lombok Tengah yang saya hormati, rekan saya, Ketua Ikatan Cendekiawan Hindu Provinsi, Regional Provinsi NTB yang saya hormati, temes ring Ketua Mahagotra Pasaksanak Saptarsi Pusat sane kawakilin antuk belin titiang Wayan Wenen, Ketua Dulang Mangap tadi sampun disampaikan Pak Ngurah, sane suksmang titiang, wenten taler anggota dewan terpilih untuk periode 2019-2024. Di sini ada Pak Ical, Pak Dode ada juga. Yang tiang banggakan, mudah-mudahan bisa nantinya berkiprah di Dewan Kota Mataram. Ketua, Pak Made Slamet selaku anggota Dewan Provinsi terpilih juga, incumbent, begitu juga sebagai Ketua Pala Gotra Pande. Karena dari PGSDT juga ada pada kesempatan ini yang tiang hormati. Sedurung tiang matur-atur, tiang aturang pangastungkara. Om Swastiastu. Hanya bahan saya sudah disampaikan semua. Tentunya saya akan mengucapkan selamat datang kepada para nabe yang dari Bali, terutama yang dari Jawa juga pada kesempatan ini bisa menghadiri acara Podgala Bawati ring Pasek Nusa Tenggara Barat. Perlu juga saya laporkan kepada Ketua Parisada, tadi juga disampaikan sama Ketua Panitia bahwa pelaksanaan diksa pariksa belum melibatkan Parisada. Ya, nantinya kalau sudah dari Bawati nincap ke Pandita, baru kita akan laporkan kepada Parisada. Bapak Ibu yang saya hormati, tadi juga sudah banyak disampaikan oleh panitia bahwa Mahagotra Pasaksanak Saptarsi sudah membentuk semacam unit kerja, yaitu untuk mengayom umat, itu sudah kita namakan di sini Puspa Wiguna. Begitu juga Mahagotra Pasaksanak Saptarsi Provinsi Nusa Tenggara Barat sudah mempunyai badan dana, badan lembaga dana, yaitu berupa koperasi yang dinamakan Koperasi Puspa Sari Sedana. Untuk itu, saya sebagai Ketua Mahagotra menghimbau kepada semua warga Pasek di Nusa Tenggara Barat bisa menjadi anggota koperasi dari kita untuk kita. Tentunya nanti perkembangan koperasi ini bisa berkembang dari anggota Pasek sendiri. Mohon maaf yang agak kurang enak badan niki, pilek niki. Mungkin tidak banyak menyampaikan. Pada saatnya nanti kami minta dari Ketua Parisada Provinsi untuk memberikan sambutan. Yang kedua nantinya dari Mahagotra Pasaksanak Saptarsi Pusat untuk memberikan sambutan. Mungkin kénten saja, ampura, titiang sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Sambrawacana selanturnyane saking Bapak Parisada Hindu Dharma Indonesia Provinsi Nusa Tenggara Barat, sané jagi karauhang olih Doktorandus I Gedé Mantra, M.Si. Antuk punika majeng ring Manggala Parisada galah aturang titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Siddhirastu Tathastu Astu. Om Ksama Sampurna Yanamastu. Mamitang lugra banget-banget titiang matur majujuk ring ajeng Ratu Ida Dané sareng sami, para pandita mpu sami. Duaning Lembaga Majelis Parisada Hindu Dharma Indonesia Provinsi NTB, sakadi galah sané becik puniki, kicén galah matur-atur samatra, nangingin acara upacara sakadi kamargiang mapuput gala padiksaan pasemetonan Pasek sané jagi kamargiang ring bénjang. Sadurung titiang nglantur, ngiring sareng-sareng ngaturang puja pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Kaping ajeng Ida Sulinggih Pandita Empu saking Giri Lombok, manik taler saking Bali rombongan, saking Banyuwangi, sakadi laporan pesadok saking panitia mapuput gala, wénten 32 diri sulinggih sané rauh saking makudang daerah wau kajebak Lombok, Nusa Tenggara Barat puniki. Selanturnyané manggala Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi Pusat Bali, turmaning NTB, sané taler dahat wangiang titiang. Puniki hadir Bapak Ketua PHDI drué, saking PHDI Kota Mataram, PHDI Lombok Tengah. Selanturnyané ormas saking ICI, saking WHDI, saking Peradah, saking KMHD, jangkep puniki hadir ring sajeroning ngrauhin acara upacara sané pinih kuat pisan, sané pinih penting pisan puniki untuk mari kita sama-sama menyaksikan. Selanturnyané Ketua Panitia Penyelenggara sané dahat wangiang titiang, taler pamekas Ratu Ida Dané sareng sami, mangda singkat titiang matur, intinya para hadirin Ratu Ida Dané sareng sami. Pinaka purwakaning atur, ngiring sareng-sareng aturang puja angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Hyang Brahman, Ida Betara Betari sané malingga iriki ring parhyangan Pasek. Saking asung kerta wara nugraha kanugi ring wengi sané becik puniki, karauhan sulinggih sané makta vibrasi kesucian iraga ring Lombok, sajebag Lombok turmaning NTB. Titiang pinaka pengurus PHDI drué ngaturang rahajeng selamat dateng, rahayu rahajeng sareng sami, para pandita sané 32 sulinggih sané wau, luar biasa. Titiang atas nama umat Hindu sané wénten ring NTB, atas nama pengurus lembaga drué menghaturkan selamat datang tur ngaturang puja angayu bagia, matur suksma banget-banget antuk rauhan para sulinggih sami. Nah, wantah titiang ngwacén puniki silih sinunggil wénten Ida Pandita Empu Acarya Wedananda. Titiang sedikit bernostalgia sareng beliau tatkala walaka sakadi wau, Profesor Doktor I Made Titib. Minab kantun éling, Pak. Sekitar tahun 1995, baru saja beliau kembali dari India. Beliau sangat idola, sangat favorit ketika beliau memberikan Dharma Wacana. Waktu itu Dharma Wacana beliau di sini adalah perayaan Dharma Santi tingkat Provinsi Nusa Tenggara Barat. Luar biasa, Saudara. Nunas tepuk tangan. Awinan titiang angayu bagia mangkin prasida Ida Pandita Empu rauh malih kajebag Lombok puniki, rahayu rahajeng Ida Pandita Empu. Sapuniki Ida Pandita Empu, ritatkala sané mangkin saking pasemetonan Pasek, wénten sakadi ngangkat ngembas puniki empat bawati, panitia empat bawati, empat pasang. Puniki titiang pinaka pengurus harian PHD drué, aturang apresiasi. Apresiasi yang setinggi-tingginya puniki saking pasemeton Danpasek sané mataki-taki kadi wau laporan saking Bapak Pemangku Dokter Ariana, sakadi mangkin sampun penambahan sulinggih. Wantah titiang melaporkan puniki, sulinggih sané wénten ring sajebag NTB puniki wénten 41 sulinggih. 30 di antaranya Ida Sulinggih Siwa, delapan di antaranya Ida Sulinggih Buddha, dua Resi, tur malih katambah sareng Ida Pandita Empu. Nah, 41 diri puniki yéning dirasiokan, diperbandingkan dengan umat sané wénten ring sajebag NTB, 169.604 jiwa, 1.609, 169 ribu wantah dibagi 41 punika sekitar 4.000 jiwa dilayani satu sulinggih. Nah, puniki doh pisan Ratu Ida Dayak sareng sami rasio pelayanan satu sulinggih sareng umat sané 4 ribuan. Awinan sané mangkin, Parisada Provinsi NTB menyambut bagus sekali. Becik pisan puniki galah sakadi atur titiang ring para bawati sané jagi mbas dados sulinggih. Puniki merupakan langkah bagus untuk menambah pelayanan kepada umat iraga. Napi malih Ratu Ida Dayak sareng sami para pandita empu, NTB memiliki dua kepulauan, Pulau Lombok sareng Pulau Sumbawa. Sulinggih sané aturang titiang wau punika, punika wénten ring sajebag Lombok. Nénten wénten sulinggih sané wénten ring Pulau Sumbawa. Titiang saking Parisada memberikan galah, ngaturang galah ring sulinggih, yéning wénten sulinggih sané mapikayun magriya ring Pulau Sumbawa, kados mangkin durung wénten puniki. Nah, puniki galah pisan titiang ngaturang galah ring para sulinggih sané mapikayun jagi magriya ring Pulau Sumbawa. Duaning sekitar 20.000 umat Hindu sané wénten ring Pulau Sumbawa, nénten wénten madué sulinggih, asikipun nénten. Nah, antuk punika minab ring kesep galah sané becik puniki, yéning wénten Ida Pandita Empu, misalnya kayun magriya ring Pulau Sumbawa, nah, puniki antos pisan antuk umat iraga irika ring Pulau Sumbawa yang sekitar kirang langkung 20.000 jiwa irika. Nah, Ratu Ida Dayak sareng sami, puniki titiang angayu bagia ring rahina mangkin puniki sampun sakadi pasemetonan Perum Pasek sané sampun memberikan suatu langkah maju di dalam membas, ngangkat sakadi Ida Sulinggih untuk memberikan pelayanan. Parisada Hindu Dharma Provinsi ritatkala sakadi mangkin empat bawati, calon bawati, sané jagi ningkatkan menjadi Ida Pandita Empu, antuk punika titiang ngaturang rahajeng, sama-sama kita memberikan pelayanan kepada umat. Dumugi sasampuné para pandita embas pinaka sulinggih, titiang nunasang memberikan pelayanan yang sebaik-baiknya seperti yang disampaikan oleh Dokter Aryan tadi, bahwasanya umat Hindu sajebag NTB sampun merasakan manfaat yang dirasakan ketika banyak sulinggih, terutama khusus Ida Pandita Empu, sampun melaksanakan upacara pitra yadnya massal. Inilah yang membantu umat sedharma untuk melaksanakan upacara yadnya tanpa dibebani oleh biaya yang sebegitu besar. Kita mengharapkan agar ke depan Ida Pandita Empu dan sulinggih-sulinggih yang lain kayun melaksanakan upacara yadnya bagi umat untuk secara kinimbulan sané wau, secara bersama-sama. Karena nikilah yang akan menyebabkan masyarakat Hindu akan merasa sejahtera, sejahtera di dunia dan kedamaian spiritual di akhirat. Tiang kira demikian, tidak panjang titiang matur-atur ring sajeroning mangkin, duaning antos pisan sakadi Ida Pandita Acarya Wedananda jagi madharma wacana pada kesempatan yang berikut niki. Oke, asapunika atur titiang, kirang langkung atur titiang majeng ring Datu Dayang sareng sami, titiang nunas geng rena sinampura. Sapunika titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om matur. Mahagotra Pasek Sanak Sapresi Pusat sane pacang karauhang olih dane Jero Pasek I Wayan Wenen, SH, MA. Antuk punika galah titiang aturang tarisan. Om Swastiastu. Om Mano Bakrata Wayan Wistawa. Ida Pandita Empu Nabe lanang istri sane sampun prasida rauh sane dahat suciang titiang. Asapunika taler ring Ida Pandita Empu, nanak-nanak nabe sareng sami lanang istri sane dahat suciang titiang taler, sapisan titiang nunas pamomoran. Mangda titiang tan kasod-sod antuk cakra swabawa due ring ajakan titiang matur-atur ring ajeng dane para sulinggih sinareng sami. Para pinandita, dane jero pamangku sane dahat suciang titiang, asapunika taler calon bawati. Dumugi rahajeng pamargi due sida raris kamargiang swadarmanika. Panglingsir Parisada Nusa Tenggara Barat sane kasarengin antuk Panglingsir Parisada Kota Mataram lan Lombok Tengah sane kasumayang titiang, sapunika taler ring pengurus Mahagotra Nusa Tenggara Barat. Para atiti puja, uleman sareng sami, ampura ping banget, tan sida antuk titiang nyarca suang-suang, ampura dahat aturang titiang, pamekas atiti puja, guru beli adi mbok ajak makejang, sane tresna sihin titiang. Sesanti yang ayu bagia, malarapan pasuecan Ida Betara Kawitan raris sida titiang masadu ajeng ring ajeng Ida dane sinareng sami pamekas abdin titiang. Dumadak-dumadak Ida Sang Hyang Widi Wasa pamekas Ida Betara Kawitan Ratu Pasek mapica wara nugraha. Sida raris pacedokan puniki rikanjekan semeton Pasek ngwentenang karya podgala. Paduijatan dane bawati sida mamargi antar manut kadi dudonan sane sampun kacumawis. Apunika abdin titiang. Kapertama, ledangan pangampura saking panglingsir Mahagotra Pusat Beli Wita tan prasida rauh duaning wenten acara pateh kadi mangkin ring Bali. Dados titiang kasudi nyledi rauh masadu ajeng kadi mangkin. Pamekas mangkin titiang matur. Napi mawinan I Pasek ngetut pamargi adadi sulinggih niki pertama yang katur ring Ida dane sareng sami, mangda Ida dane tatas sinareng sami. Asiki iwau sampun kaodar ring sang sane ngwacen bisama. Singkatnyane, kita Pasek muah Benesa wenang anake Dewa mujanggain. Mapan I Dewa wantah tosin brahmana jati. Niki anggen uger-uger asapunika. Raris ring masyarakat kawentenan punika, malih bos-bos risampune wus pamargi upakara, dane jero mangku sareng papat diri kasarengin antuk rabinnyane suang-suang, sampun abiseka mawasta Ida Bawati. Raris pataken titiang ring semeton Pasek pamekas, yen sampun Ida Mas malih jebos, sira sane ngelahang? Ki titiang matur ring Ida dane Pasek. Sira sane ngelahang Bawati nika? Sira niki, nanging dayang masaur jebos. Sira sane ngelahang Bawati hane Mas malih jebos? Sira ngelah, adi tan masuara. Sira ngelah. Pasak niki ngelah nggih. Pasak niki ngelah nggih, napi umat Hindu? Umat Hindu sané madué bawati kaemasan antuk semeton pasak. Yén suba i pasak ngelah kal kéngkén itungang semeton pasak mangkin. Punapi kayun idané mangkin ba ngelah? Kal kéngkén niki, kal depang ka kéné, kal depang sembok napi kal anggo, ida dané makayun mangkin. Punapi kira-kira niki? Semeton mangkin tunasin titiang punapi kayun ida dané sareng sami. Niki sukserahan titiang ring umat Hindu sané wénten ring Nusa Tenggara Barat pamekas panglingsir parisada apuniki kawéntenan titiang ring paguyuban pasak. Nika asiki anggén titiang bantang. Raris wénten piteket titiang kidik jero mangku sareng sami niki. Dados titiang matakén. Aluh niki patakon titiang. Mangda wénten anggén bekel titiang nglapur ke Pak Wita. Jero mangku sareng papak niki yén lima ditambah lima akuda ké jumlahné? Aluh niki kan. Akuda jero mangku niki? Lima ditambah lima 10 nggih. Sareng sami cocok nggih. 10 koné bading tiang matakon jadi 10 punika akuda ditambah kuda? Berapa ditambah berapa sama dengan 10? Kan aluh niki. Aluh niki nggih. Ampura niki. Nih, kan ampun mugiaken niki. Ada ngorang pat ditambah enam. Ada ngorang pitu ditambah telu. Niki ten lima tambah lima, 10. Puniki bekel titiang nggih. 10 nika satu ditambah 10 kénten. Yén sampun menyatu kayun dué nunggil, kosong nika aluh napi dué naging. Sinah prasida sunia ngawit saking kosong mawali ka kosong, kénten. Niki bekel manten nggih. Ten nyak asané kénten. Raris bin tiang matakon niki, tiang demen matakon antuk tamat di kalintang. Noning mireng, pasak ajak makejang. Desan nyén déwa ngutang Siwa sing maan swargan. Taén ningeh orta kéto. Taén ningeh orta kéto. Noning, da ngutang Siwa sing maan swargan bin pidan, ila-ila dahat yén kita ngutang Siwa. Taén nggih. Taén jero mangku. Nah, patakén titiang sira ké Siwa punika. Ring sajeroan pasak pamekas ampura ring dané sareng sami. Ampura malih jebos ring nak lingsir titiang pacang. Oh, yén semeton pasak makarya, kapuput antuk mangku sané uning ring lelintihan pasak kadi atur sang ketua panitia harus uning ring niki trilogi sebenarnya niki bakti ring kawitan nika trilogi. Nah, punapi yén mantrané paling-paling Om Dewa Dewi, Tri Dewam, Tri Murti, Tri Linggam, Tri Purusa. Ah, ada kan nika kan? Yén nak lénan, yén pasak lengkap niki. Mungkin dah. Nah, niki mereka kejawab niki, Siwa nika. Oke, raris. Guru Rupam, Guru Dewam, Guru Purwam, Guru Madiam, Guru Pantaran Dewam, Guru Dewam Sudo Atmikam. Compong titiang. Ya Manik Agni Jayasca Dewam. Siwa Gang Agni Jaya Anugrahaka. Sira Siwa Gang Agni Jaya gini. Yo sikuan pasak pantan ilah-ilah ngalih Siwa kena lagi. Kan kena minab ida. Rika munggah. Kéwala dadua ada mantra kakawitan. Om Siwa Resi Maha Tirtam Panca Resi Panca Tirtam Sapta Resi Catur Yogam Lingga Resi Mahalingam. Itu Om Anggeng Geni Jaya Jagat Pati. Dan santuripun titiang tan bisa mamantra irika kepang. Oh, sané kabaos siwang pasek yén suba raga ngelah siwa, ngudiang ngilah-ilah ngalih siwa. Niki bebesan manten. Niki nak bisa mau ngraos ten titiang, titiang ngwacén kumantang ngéten niki. Nah, nika. Raris pamekas ring semeton pasek sinareng sami. Gawé karya kadi mangkin puniki wantah dahating utama pisan. Tan ja ulian ngelah pipis liu ngidang dadi sulinggih. Tan ja ulian arta brana ngidang dadi sulinggih. Asiki wantah pikayun ngulati ngetut pamargin Ida Betara kawitan. Nika pamekas. Sané kaping kalih sampun siaga ring sajeroning angga. Napi awanan punika? Yén sampun raris sampun nggih sulinggih niki ampura Ida Nabi. Dados pemangku sampun harus niki wajib niki maguru sastra. Élingang maguru sastra. Napi mahawinan asapunika? Bénjang pungkur wénten semeton rauh ring jeroan dané jero pemangku. Jero mangku, titiang pacang ngodalin kayang purnama niki. Napi gén bantené? Yén bantené amoné, amungkén carané. Napi jawab jero mangku? Manut ring lontar kéné, kekéné nyén munggah cening. Yén carané kéné anggo pang nyak cocok, sirah, basang, kelawan bais. Kénten mangku ngraos manut ring sastra. Pang ten mangku ngoyong-ngoyong malu ke makolam jebos ngalih ipian apa ja ipiané pang dipian tunjuk kénten yang kalorin nika ampun nggih. Napi malih maguru waduk utawi maguru cangkem. Yén iraga dados pemangku, maguru cangkem sinah dagingné punika, nakula nika dagingné. Napi awan kénten, yén sampun maguru cangkem, ring waduk genahnya nakula nasi kuah lawar nika pamargi kénten. Mawinan tunas titiang ngiring maguru sastra, sastra anggén guru, mangda sida ngetut pamargi sané yukti patut. Raris lantaran titiang bénjang pungkur niki, yén sampun dados sulinggih, sukserahan titiang ring parisada, sampun ngalih kayu anggén tungkat nika né sakti-sakti nggih. Tetiga manten anggén asiki adalah kayu pang. Raris sambung ajak kayu jati, ané sik betén kayu waru. Sambung nika dados sesiki pang jati weruh kénten. Tiga niki dang siki kayu pang, kayu jati, kayu waru, pang jati weruh, pang saja nawang sing maanak kéto mulih. Yén agama mangkin akéh kawuwuh antuk adat, maagama aluh, maadat sané sulit kénten niki. It wénten sastra tah loka tah dresta kuna, kuna dresta sastra wé anggén guru mapan agama madasar ban wéda nika nak lisa titiang malih jebos pacang ngudarin nika. Sané kaping kalih loka puniki wénten keputusan parisada menawi kadi satuan tafsir dan seterusnya niki sanang iraga nyungkemin sareng sami yén ten raga sira man malih. Wah, kénten niki. Nah, niki pamekas. Yén titiang nglantur niki ngraos, ki sampun kalah menawi nak isi titiang pacang mapica Dharma Wacana. Kangyang niki wayah kataké malih kidik nongklang-nongklang ngatur titiang. Kémaon ngiring ka Karangasem nuju Amlapura, kénten. Liastu ké jeneng titiang masem lascarya, titiang nunas geng pangampura, kénten. Terus titiang noning maca bahasa Inggris drika pang ngenah masih kadén sesai maca drika munggah. Tanana ikang wong aswarta lulus mapan tanana ikang taru luput dening marut buit sangkaning suba asuba karman titiang nika mawinan titiang ping banget nunas geng pangampura raris sineb titiang antuk muncak pamosan. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma. Oleh Ida Pandita Empu Acarya Wedananda. Antuk punika ring galah mamitang lugra, Ida Lingsir, titiang atur ring galah, rarisang. Ratu Ida para pandita, napi ngajeng pandita nabi, nabi titiang wénten ring ajeng niki. Raris Raka Rai, wénten oka, taler wénten putu malah rauh ampura puniki. Ring pasak sapunika hierarkisnya sapunika. Jadi astu titiang sampun umur lebih tua, tapi murid titiangé nggih titiang nabi malah ampura. Murid ring sekolah, murid ring kampus. Inggih, pengurus, penglingsir, parisada sareng sami, minakadi ormas, ampura pisan, sami jagi pacang uningang titiang. Para nayaka praja, désa dinas, adat, minakadi sareng sami. Para pamilet kaping ajeng, semeton titiang, semeton Pasek iriki, ngiring. Mula patut iraga sareng sami mlajahang déwék. Beragama yang cerdas. Beragama né seken-seken. Inunian sampun, nggih titiang beli dumun mangkin nggih oka ceritanya ring Pasek sapunika, asal sampun walakanya kapanggil oka. Ring Weda mula sapunika, sastra yoni twa. Kalau ingin belajar tentang Tuhan, sastra dijadikan pegangan sapunika. Ampura punika. Ring Besakih taler sapunika. Pegangan sastra. Napi punika? Raja Purana Pura Besakih nika pegangan. Tan dados ring Besakih nganggé balian sonteng, ampura puniki. Punapi malih yén wénten kerauhan ring Besakih, jero mangku pasti ngambil sepet. Nah, dumun wénten sapunika nak kerauhan, wau anu sampun, yén kerauhan riki dateng dados sanga, penjaga pacang kebireng, kanggiang usan sapuniki, wangdi rasa kerauhan sapuniki. Batal iki Betara Kedung sapuniki. Yén kerauhan sami pireng ring Besakih puniki bahaya pisan. Ganti Padma Tiga Nenenan aji gedong cenik sapuniki. Mewah puniki, upacaranya gentos, sami gentos, sami undang Ida Betara puniki. Titiang dumun ring Badung, dumun kantor ring Jalan Kenyeri. Jam 1 malam dogdoga titiang madué umah sapunika. Tok, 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 tok. Dewa Siwa turun dari kayangan sapunika, sapunika. Béh, gelur-gelur ragané tiang. Lek pisan pisaga. Ampura, mohon maaf Dewa Siwa, jangan jerit-jerit, kami mendengar sapunika. Ternyata balik jebosné nak stres, nak gina gitu pas gitu. Ya kalau saja ngangkat Betara Siwa sapunika. Niki. Nah, ring sastra monggo sapunika, taler ring Weda monggo sapunika, tedun ke sastra, ring Ramayana jelas pisan. Kalinganing sastra luh ingkang praba. Ing kesetra makta sawa sapunika. Hakikat ajaran agama yang tercantum dalam sastra, itulah yang dijadikan pegangan seperti itu. Niki, raris sapunapi? Ring Ayodya subageng rat kakuehan Sang Mahardika Susila. Ayodya akan makmur kalau akeh orang-orang mahardika. Dados merdeka. Napi orang-orang merdeka? Sang maraga putus. Siwa sekala, sekalam, niskalam siwam. Siwatmakam tuat sarwa atma dewa ni. Punapi malih lebih lanjut. Intinya, pandita itu menjadi siwa sekala dan niskala. Iki mangda sareng sami uning. Kemudian sapunika, ampura titiang wénten petaken, ada apa penataran Bawati dan Pak Ari dalam bedah buku ring Denpasar. Kenapa jero mangku ndak boleh ngentas? Ya. Hanya pandita boleh ngentas. Jero mangku kenapa tidak? Karena pawintenan jero mangku sareng pandita masiosan, ampura sareng sami. Jero mangku nénten ngadanjingang aksara ring anggan sariran jero mangkuné. Yén pandita malih jebos, tedun puniki marajah. Séda raga puniki. Kemudian ring Pasek nempuh pamargi wénten Bawati. Nak siosan jeg langsung dados sapuniki. Ring Pasek memang agak berat sapunika. Santukan jerih ring Bisama, apan kita anak-anaking Mpu Geni Jaya, Yan kita tan tinut ring atuanta manadi sang brahmana, rered wangsanta. Purun ksatria manadi wésya, wésya manadi sudra. Yan sudra tan éling ring kawitan, dadi entek-entek, dadi namu-namu. Selaminé tan manggih karahayuan sapunika. Bisama akéh pisan ampura puniki. Titiang jerih pisan bisama. Titiang sampun keni bisama, beberapa orang keni bisama sapunika. Terlambat aja ngiring sampun keni bisama, apalagi tidak mau ngiring. Hampir sampun munggah ring R3 sampun hampir punika. Rong tiga seperti maksudnya, bukan R3 mobil. Kan biasa bau padam séda ring sédané magesang sapunika. Raris terakhir munggah ring R3. Hampir punika. Jerih pisan. Yén tan iwang, wénten nem-nem utawi kutus bisama Ida Betara. Sané kawacan inunian punika bisama Ida Betara. Empu Pita Dharma punika modelan bisama, mapan wénten Arya Tatar, gitu kan. Ki Patih Ulung, Patih Siosan, mana ngetut pamargi dados pandita. Semalihné yén takénin pribadi-pribadi Ida Pandita, sané mangkin sampun wénten langkung ring 380 ring se-Indonesia. Akéh sampun mengalami berbagai bencana, halangan sapunika. Ulian nénten nyak ngiring sapunika. Titiang yakin pisan para pandita mangkin puniki wantah reinkarnasi dari para pendeta-pendeta zaman riyin sapunika. Kemudian sapunika, wau bulan November titiang ke Lemah Tulis. Dumun titiang malinggih, wau san malinggih, wau dados babati wénten sami diatur dari atas, titiang sane mangkin percaya bahwa samian dikehendak Tuhan yang mendaki, tidak bisa kita ngatur. Kadi mangkin puniki. Titiang berapa tahun sejak malinggih, kapan saya dapat bertirta yatra ke Lombok sapunika. Ternyata jero mangku dokter malah niki, mangku dokter apa dokter pemangku gitu. Malah dokter Semiukir gitu. Puniki yang ngebel samian sesuunan menggerakkan. Ke Bontang dumun kalinggih Ida Betara Giripati Mulawarman ring Samarinda punika, titiang mrika ring Kutai taler mrika. Terus punika wénten panggilan ke Jawa Barat ring Gunung Salak, pedek ring dinasti Tarumanegara, gitu, Purnawarman, kalau ring Kalimantan Mulawarman. Raris wénten pangandika nak rauh, wénten Ida, sedurung lebih lanjut gelis ke Jawi, rereh tetapan Ida Betara Empu Bradah ring Lemah Tulis punika. Kapan saya harus bisa ke sana sapunika ring mana? Ternyata wénten pernah nganggén anak ceritanya oka ring Tukad Bunga Buleleng. Nabi, kayun Ida lunga ke Kediri. Tiang darma wacana ngicén panyeroan pamangku, inggih, ngiring. Durung kapanggih Lemah Tulis. Wau pamenang pura wénten irika. Madaging prasasti tertulis, Ida Betara Panca Tirta nunas sugra Ida Betara, lelima punika semeton, Empu Brata, Empu Agni Jaya, sané nedunang sareng sami semeton Pasek puniki, Ida Betara Pandita, kaping kalih Ida Empu Semeru, kaping tiga Empu Gana, kaping empat Empu Kuturan, kaping lima Empu Beradah. Beradah, Beradah, Baradah tulisannya pakai BH, nulis siapa niki. Ternyata nika madaging silsilah, khusus silsilah Sang Panca Tirta sané nedunang Sapta Resi dicoret puniki, dihapus. Kocap wénten seorang pandita rauh dihapus, ini nak bener ini seperti itu. Kita menyampaikan kepada penjaganya, tolong tulis kembali, napa mukir metatah antuk prada punika. Tulis lagi sabda panditanya. Saya berikan uang untuk beli tinta, tinta emas. Nah, Romo saya punya, saya akan tulis. Nanti kalau ada pendeta menyalahkan, asal berani dikutuk oleh Ida Betara yang meninggal di sini, silakan sampaikan begitu aja. Siapa yang nyuruh sebut saya waktu alaka ini, sekarang ini sebut saya. Kalau berani ke pastu, selamanya nanti keluarganya akan hancur, berantakan. Memang benar itu. Kita manggihin pandita ampura kania nguncar aksara Bali nénten uning, aksara Latin nénten uning, mapuja. Tapi rahina mapuja, mamantra di belakang, ring ajeng muyang genta kéwanten. Titiang jerih pisan manggihin punika. Titiang sampaikan, coba buktikan. Ten kantos 6 sasih lebar puniki sané di belakang, ternyata benar yang di belakang itu meninggal belum 6 bulan itu. Ngeri sekali santukan seenaknya nguncarang Weda tanpa lebih memahami hakikat, mawinan iriki ring Pasek mangda dados bénjang pandita yang ready for use, siap pakai sapunika. Dados bawati minimal 6 bulan, élingang kita bantu pengurus Mahagotra niki. 6 bulan baru lolos, kecuali ada dispensasi nabi. Oké, sios boleh. Kita menuin nabi boleh dispensasi kirang 6 bulan, kepica sapunika. Kemudian munggah bawati, kadi sekolah mangkin. Yén S2, S1 ngarep pembimbing. Sampun S3, ngajukan proposal, ngajukan punika siapa calon promotor, minakadi promotor. Demikian munggah sampun jero mangku dadi pacang bawati, sampun ngrereh nabi. Asiki nabi pacang napak sira, nika jaga pacang nedunang. Ida Betara katedunang maraga punapi wastana daksina, munah sugra. Ida Betara Empu Geni Jaya sané napak calon bawatiné malih jebos sapunika, nénten ja purun cokor punapi malih anggé. Yén cokor anggé napak, brahmana embas saking tapak cokor, tan kabaos brahmana punika. Brahmana mula embas saking duur puniki. Yén saking cokor embas kan saking sudra punika. Santukan manut angga ring Weda, brahmana embas saking duur, ksatria saking bahu, wésya saking oteng, sudra saking cokor punika. Nika mawinan tan purun Ida para nabi jaga pacang ngenjek duur punika, tan purun, santukan Ida Betara sané apan kita anak-anakku, anak-anak Empu Geni Jaya sapunika. Inggih, lanturang titiang malih kedik. Semeton lelima punika sané ngawerdiang semeton Pasek. Mangkin yén rerehin akéhan kadi atur tiang unian, semetoné wénten wantah halangan mangda ngetut, yén nénten ngetut kadi baos unian, nyantep jaga pacang malinggih dados madiksa, wau pamangku padem atau wau bawati panggila sampun ring anu. Ring Ida Sang Hyang Yama mahi mulih suud tamat padidi seperti mayasa wali seperti. Nak nyantep malah sané nénten nyak ngiring malah ketulikan ngiring seperti itu. Nah, puniki santukan karma reinkarnasi puniki. Titiang sadaweg ring Lemah Tulis, wau ning pertapan Lemah Tulis punika 12 kilo saking Sidoarjo, Lapindo punika ngelodang. Gunung Sari wastane sekarang, sane mangkin. Irika ternyata Parisada Batu sampun menunggu. Ternyata titiang pribadi ada sudah duluan kira-kira 1 jam berikutnya, 1 jam sebelumnya titiang ada di sana seperti itu. Mawinan wau rauh ring genah ring Lemah Tulis, "Romo, Romo tadi ada di sini." Benar, senyumnya, rambutnya, tongkatnya, bajunya, semua persis dengan Romo gitu. Terus ada pesan, ada beritahu dia bahwa pernah tinggal di sini dulu. Ya, believe or believe not, percaya atau tidak, seperti itu. Inilah seperti itu contoh bahwa reinkarnasi itu ada seperti itu. Yén ngiring pelajari meditasi vipassana, berapa kali pacang menjelma, berapa kali telah menjelma, sebagai apa dulu-dulu, samian pemingin seperti itu. Wénten seperti itu ilmu mempelajari masa lalu seperti itu. Inggih, mangkin sampun menetapkan diri para bawati, para pemangku jadi pacang ngetut pemangkin itu Betara dumadak sidang. Dumadak wénten halangan. Kuncinya napi? Tulus, keyakinan yang mantap bahwa samian jaga pacang rauh. Ano bhadrah kertau yantu wiswataha. Semoga kebajikan-kebajikan rauh saking dik widik seluruh alam kadi mangkin, alam puniki membawa pencerahan untuk kita semua tercerahkan punika. Nah, ngetut pamargi dados sang brahmana ampura punika tidak kewajiban warga Pasek wantah. Kemudian kabaos kita brahmana jati, tosning brahmana jati. Brahmana jati, ja lahir, ti ya, ya yang lahir. Ya yang dilahirkan atau kelahirannya. Santukan angge wangsa ring Bali puniki ampura. Kadi sanak Sapta Resi puniki Mahagotra, sane kadegang dados Wangsa Karta, wantah Ida Betara Empu Gini Jaya, sane maduwe putra lanang pepitu, Maka pitu dados empu sapunika. Yén wacén lontar-lontar, sami riin lontar berbahasa Jawa kuno punika maosang Ida Empu, Empungku. Malah terjadi pemahaman berbeda gede, wénten mantra Astu Empungku. Astu Empungku kabaos. Padahal punika Astu Empungku, dumadak sapunika Ida Empu, itu arti sebenarnya. Itu mendoakan mangda apa yang diucapkan oleh Ida Empu berhasil dados Astu Empungku sapunika, punika mantra punika. Nah, dados Sang Brahmana tidak milik dari warga tertentu. Siapa saja umat manusia, bro, yang kayun kembali kepada Hindu terbuka. Mawinan ampura puniki wau saking Banyuwangi titiang madué raka, anggé raka dados. Ring Bongkasa titiang madué rai 20 pandita empu ring Jepang puniki. Nak Jepang munggah dados pandita empu, sira jaga pacang nglarang. Dados larang puniki. Ten dados, santukan ipun mempelajari. Kalau saya jadi umat Hindu biasa, tidak bisa saya konsentrasi, tidak bisa saya mantap. Kalau saya jadi pendeta, saya akan lebih mudah kembali kepada Tuhan, seperti itu. Raris wénten saking Australia, wénten saking Prancis, munggah bawati rauh. Titiang madué raka ring Maraga Sengkala ngembasang. Rauh, Ida Nabi sapunika. Mangda ngrerep, mangda nginep ring genah titiang ring Muncan sapunika. Titiang mataken, "Bagaimana Anda seorang Prancis kok bisa memilih menjadi pandita empu?" "Saya dapatkan lewat meditasi. Saya sudah belajar ke Cina, saya belajar ke Tibet. Semua saya temukan. Ternyata saya pendeta dulu dan hidup di Bali dan sebagai empu dari warga Pasek begitu. Karena itu saya datang mencari untuk mohon supaya kembali kepada masa lalu saya. Saya ingin merasakan kebahagiaan yang luar biasa seperti itu." Nah, ini orang Prancis ini. Raris titiang pas wénten upacara Narpana, titiang ajak. Saya memuja, melakukan upacara tarpana kepada orang yang akan ngaben. Kebetulan Ida istri bikin depan. Anda meditasi, lihat apa yang bisa. Titiang mapuja, ngalih jebosnya ada puput acara. Ida Nabi, roh orang yang meninggal itu pada mulanya duduk di bawah. Jadi merajan karena upacaranya puniki. Terus gimana? Ketika upacara berlangsung ternyata naik, naik. Terus didampingi oleh suaminya, akhirnya berpisah, berangkat menuju alam yang tenang. Ternyata banyak leluhur-leluhur mereka yang turut menjemput seperti itu. Wah, cocok sekali kita sampaikan begitu. Kenapa cocok? Kita kadang ngaturang tarpana, buktiantu pitara dewam, buktiantu pitara ganam, buktiantu pitara sarwam, sagana sapariwara, warada bawantu swada. Ngaturang tarpana mereka dengan persembahan ini, buktiantu pitara dewam, wahai para leluhur, nikmati. Wahai leluhur yang sudah menjadi dewa, nikmati persembahan ini. Pitara dewam, pitara ganam, leluhur-leluhur yang datang berkelompok, panggilnya bergerombol, rauh, seperti itu. Nikmati ini. Taler semua pitara yang hadir di sini, di luar keluarga kita, hadir, silahkan, terutama keluarga-keluarga, sagana sapariwara. Sagana warada bawantu swada. Semoga semuanya memperoleh kemuliaan. Nika ring puja punika. Ternyata benar, bagi mereka yang berpengalaman mati sebentar dan hidup kembali. Ampunang coba mati beneran. Ternyata rauhina kocap ring sané kadi titiang madué pekak demen wayah ring Muncang. Kumpi sami rauh, malah diralat rencana meninggalnya seperti itu. Dé sing payu wayah ngalahin di anggarané, di Wraspatiné payu, payu meralat gitu. Ada sapunika nak teka ditu koné kumpi pada lakar nyemput seperti itu. Tapi ternyata titiang kurang undap santukan terlambat sampun masuk ring Badung, titiang ke Badung pun, nah, sebagai sing percaya di sukrané mbok ngalih ke Badung, ternyata bener lah. Hari Jumat, malah Bagaimana proses kematiannya dijelaskan oleh keluarga. Pateh kali titiang nganter transmigran Bali semeton ampura puniki. Lunga ke Sulawesi Barat, daerah Budong-Budong mungkin, ring Sulawesi bagian barat, kan. Transmigran Bali wénten seratusan KK, 200 orang nak langkung. Disampuné nampek ring pantai, pajerit ngeling. Aduh, beli tiang sing nyak transmigrasi, beli ngajak maksa tiang mai sebagai ribut, santukan stres manggihin ombak ageng alas mriki. Alas ageng pisan. Napi? Ternyata demikian rauh ring pantai, weruh ring pantai, transmigran Bali sané riin-riin, sané 5 tahun, sané 3 tahun mrika, samian rauh makta keséla melablab, keladi, makta pisang, sapunika. Béh, Bapak Ibu aget, wénten parisada mendampingi, tiang pidan cek utanga mén di pantai oleh petugas transmigrasiné gitu. Sareng akéh, tapi bayangan titiang, waluya kadi Sang Hyang Atma mulih ring swarga loka, ring pitra loka, kejemput oleh para leluhur sami. Punika mawinan wénten banten ring ajeng, wénten iwang kadi tetukon nika. Wénten bubur pitara punika. Bubuh pitara ring Bali ampun napi masuk ring Lombok tak? Bubur pitara kabaos bubur pirata. Bubur pirata napi pitara? Pirata. Sané patut pitara. Bubur leluhur. The porridge of manners. Bubur puniki kabakta oleh Sang Madué Karya sané kalayu sekarang, katurang ring Sang Hyang Yama. Sang Hyang Yama ten kayun Ida ngrayunang sendiri. Aturanga malih ring Sang Hyang Surya sapunika. Santukan Sang Hyang Surya punika ajin Ida Sang Hyang Yama sapunika. Ajin Sang Hyang Yama punika Betara Surya. Surya sané ngambel kauripan sami ring Mandala Lima wénten puja Surya Atma Jagatas Tat Susyaha Swaha. Surya sané ngambel saluiring kauripan ring jagaté, yang bergerak maupun yang tidak bergerak. Mawinan wénten baos, sing dadi pegat masurya, mula dados pegat masurya. 24 jam, 12 jam kuadan pegat masurya, gelap gulita, lampu harus dinyalakan, atau punika. Nyepi kuadan ingoh malah nyepi ada ingoh kuadan. Surya punika Sang Hyang Widi kan niki pegat surya, padam sampun séda sampun. Nentukan menghadap Dewa Surya sapunika. Niki beragama yang cerdas. Napi malih siwan titiang surya, siwan titiang asisian Ida, sisian Ida. Masa kumpin titiang dados sisia, pekak titiang sisia, titiang sisia ten tamat-tamat puniki. Napi minab niki iwangné? Napi muridé bas kaliwat belog, napi guruné patuh belog, patuh belog itu pragat-pragat di sekolah puniki. Indayang kayunin. Guru yang pinter pasti diharapkan muridnya cerdas dan segera tamat. Mawinan sekolah-sekolah tertentu wénten 2 tahun SMA-nya, SD-nya 5 tahun, S1-nya 4, 3 tahun, S2-nya kurang setahun, S3-nya cuma 2 tahun, punika Audrey yang ring Surabaya, punika. Kan ramé ring media sosial punika. Masih umur muda sekali, di Indonesia tidak ada mau menerima, punika santukan cerdas. Kemudian karena orang Indonesia lebih cepat hatinya orang Indonesia, tapi kebanyak timur punika. Ke Papua zaman dulu Irian seperti itu. Nyebang duweg, ngelaut udah kalah dong. Akhirnya di Amerika boleh S2, S3 seperti itu. Niki kecerdasan orang kadang-kadang ditutupi. Bapa basa nawang kija-kija, cai benehné patut ke jauh, benehné ke luar negeri, itu yang penasihat yang tua, orang tua yang bagus. Ampunang bandingang bapa sing nawang, cai sing dadi nawang, wis selamanya puniki. Nah, dumun ten masandal, mungkin terus masandal, terus mewah puniki. Niki beragama yang cerdas. Mawinan ngiring beragama yang cerdas ini manfaatkan sastra. Nah, sira kuanten dados asal sida ngetut pamargin menjadi pandita, lebih-lebih puniki semeton pasek bisama puniki. Semeton pasek ndak boleh merendahkan diri. Mohon perhatian puniki sareng sami. Ampunang membiasakan diri menyebut kaula punika sampunang. Nggih. Kaula yang sebenarnya kula keluarga artinya, tapi disalahartikan. Keluarga itu kaula, kula. Titiang sekolah ring guru kaula, guru kula ring India, keluarga guru. Wénten bisama. sadaweg Raja Bali Majapahit pertama, putran Ida Brahmana Dalem Sambrangan punika, Semara Kepakisan, baru pertama jadi raja di Bali, berontak ring pegunungan Bangli, ring dija-dija ring Bangli, tidak mau menerima kepemimpinan Majapahit puniki. Akhirnya jerih malih kairing oleh I Gusti Agung Pasek Gelgel sareng I Gusti Agung Pasek Subadra. Punika Gusti Agung gelar Idané dumun punika. Lunga ka Majapahit, raris Gajah Mada ngenikain, "Indah de kita sang cili Bali. Wong pasek muang bendésa ring Bali, yéka da tan waduanta, yéka da tan taninta, yéka kabéh wang sanakta juga," begitu. Wahai raja kecil di Bali, cili Bali, datang ke Bali. Itu orang-orang pasek dan bendésa di Bali bukan panjak Anda, bukan wadua, bukan pasukan Anda, bukan wong tani Anda. Yéka kadang sanakta juga, itu adalah saudaramu sendiri. Saudaramu sendiri. Apan tosning, trehning Sang Panca Pandita. Kalau mereka mengerti bahwa Panca Pandita Empu Bradah nedunang tokoh-tokoh di Bali dan Empu Geni Jaya nedunang pasek, mereka menghargai gitu. Karena tidak pernah belajar, tidak bisa menghargai orang seperti itu. Kayunin mereka, kalau merendahkan orang lain, kita sudah sangat rendah sesungguhnya. Patah kali nunjuk siki ke depan, pat-pat nunjuk ke diri kita. Siki menjelekkan orang, empat jelek kita. Siki merendahkan orang, kita jauh lebih rendah daripada orang seperti itu. Mawinan dados pandita empu, mangkin sampun aman, béh dumun berat pisan sampun. Penghinaan di mana-mana. Pedanda jaba, macam-macam seperti itu. Karena mereka tidak tahu, wajar itu, wajar sekali seperti itu. Patah kadi jero empu seperti itu. Inungé anak pun jero empu, dia titiang wau jero anu, marah dia, aku majero-jero aja tiang, raga mang contoh majero aja tiang, sing patuh pada jero. Padahal jero itu bahasa bagus di Jawa, ndalem saking pundi gitu. Dalem itu kan jero. Sama gitu. Makanya kalau belum kenal kita kan majero kan di ring Bali pada umumnya. Lanturang titiang. Ngiring sareng sami pelajari, melajah sareng sami, ampura pisan. Agama punika siki pelajaran Dharma. Niki yang kurang populer, ampura. Ring Lontar Wraspati Tatwa, sloka nomor 26, wénten satu mantram, satu syair berbahasa Jawa kuno, berbahasa Sanskerta, diterjemahkan ke dalam bahasa Jawa kuno. Irika munggah, silam, yadnya, tapa, dana, prawarjya, diksa, yogas capi, samasena, dharmasya, eko winirnaya. Sapta kang luir dharma ring loka ngarania, ada tujuh yang disebut dharma di dunia itu, di dunia ini, yaitu asiki sila ngarania angraksa acara rahayu. Kalau sudah bicara sila, melaksanakan perbuatan baik, mawinan pegangan Ida para pandita, sila kramaning aguron-guron. Yadiastun yusané alitan, ida madué raka riki, nomor 2 di tengah riki. Yusané alit, riki. Tapi dumunan malinggih raka sapunika. Malah nabi sapunika. Itu sila krama maosang sapunika, aguron-guron sapunika. Inggih, raris sila yadnya. Yadnya artinya pengorbanan. Yadnya yang paling besar pengorbanan diri, yang paling besar itu. Pengorbanan diri apa? Dilecehkan, dicemohkan, diapain saja, inggih durus, durus nak ten uning. Nggih, pada tahun 70 pesawat ulang-alik Apollo berangkat ke bulan, titiang sareng madué wayah berdebat di kampung. Sami maosang berhasil Apollo ring mendarat ring bulan, titiang madué wayah jag nguyut ipun. Cai pocol masuk ke Badung. Sing ada unduk bulan amun ngiuné jangin kapal, belog sajan cai. Nah, ini kita ajak berdebat pasti kalah kita itu. Pasti itu. Patah kadi matekak ngelampit ini tiang, walaupun guru besar seperti kedumun, kados mangkin kantun kecap ya. Ngelampit, Jeg kawenangan ring paman titiang buta huruf dan sekolah, jeg duwegah ipun lampir nenggala. Karena wénten bidang-bidang sios. Kita harus bisa menghargai puniki. Pengorbanan diri, atmahuti, penyerahan diri. Niki sampun para pandita, ampura, titiang harus tiap hari pagi-pagi. Kadang-kadang kalau umat semeng mangda muput, jam 5 pagi sampun harus matangi, masiram, makrépé anget. Harus dilayani. Kadang-kadang Ida malih jebos jam 9, ampun rauh ring lokasi jam 9, banten napi durung rauh, ngantos pada 1,5 jam, nggih, sabar kita seperti. Harus apan sang pandita daraka juga, oh ya. Seorang pendeta itu harus tahan uji, tahan banting. Jadi baos mangkin makta pil sabar. Maren Jakarta kan makta pil sabar, niki sering teman-teman adi sing Jakarta, lampu merah, jeg terobos sami, kalau tidak kita punya kesabaran, stres ngeraina. Ibi niki maosang, pedagang pribumi lebih maju daripada pedagang keturunan Cina ring Jakarta seperti itu. Kemudian ring depan toko-toko Cina, nak lokal pedagang, nika pedagang, tapi ada pun di tengah tokonya ya barang di luar toko pedagang, gitu. Kan lebih maju niki, maju di depan maksudnya, gitu. Duwegah ipun pedagang, lu Cina ndak bisa berbuat apa-apa, ndak ada larangan. Tadi Malioboro, ngeri kita dagang di dalam, becikan tutup toko sudah kalau memang begitu. Niki karena orang tidak menghargai orang lain, niki ampura puniki. Niki yadnya sila, yadnya tapa umeret ikang indria. Mestinya Profesor Wita ahli jantung rauh mriki. Umeret ikang indria kalau sampun dokter maosang paru-paru basah, kata stop merokok, kata. Tapi nak sampun ketagihan, lebih bagus merokok, lebih baik saya merokok daripada saya mati, kata. Baik saya merokok, biar saya mati, kata, daripada saya tidak dapat rokok, kata. Kata kadi wénten kencing manis, teman. Ring RSAD wénten, saya ndak bisa, baik saya mati, ternyata mati benar. Memang seperti ke umeret ikang indria, kendalikan diri. Kalau bisa, sampunang napi ngulurin indria. Nah, niki mawinan Ida para pandita bawati sampun malih tegesang pisan oleh para nabi, panca yama, panca niyama brata, malih kagamel. Napi panca yama punika? ABSS, ahimsa, brahmacari, satya, sauca, kenapa satya, astenia. Lima. Taler panca niyama, akroda, guru susrusa. Akroda itu mengurangi. Memang marah itu nggak bisa. Ampura begitu. Tidak ada lebih sabar daripada Sri Krishna begitu. Tapi saudara iparnya sendiri, kalau tidak salah Sisupala atau siapa begitu, mencaci maki di muka umum, akhirnya Cakra Sudarsana motong kepala, leher daripada Sisupala puniki. Padahal kan masa seorang Brahmana harus marah? Kalau kelewatan ya ngambil lu gitu, Ida Pandita gitu. Kali keguritan pan bungkling gitu. Ngambil lu gitu, pemukul gitu. Walaupun itu sebenarnya ndak boleh. Sila, yadnya, tapa, dana, ngwéwéh. Nah, pemberian yang utama menurut Swami Vivekananda kabaos dharma dana. Kalau kita bisa memberikan dana berupa dharma, mengubah orang tidak baik menjadi baik, itu pemberian yang utama. Mengubah ampura walaka pemangku menjadi seorang brahmana, itu dharma dana yang paling besar. Nika. Raris, sila, yadnya, tapa, dana. Dana yang kedua, widya dana, memberikan kecerdasan, sekolah-sekolah bagus sekali, tetapi kadang-kadang murid tidak pernah bakti kepada gurunya. Yang lebih penting harus ada bakti kepada gurunya. Titiang bangga beberapa pernah diajar di sini, "Rauh, Pak, tiang murid Pak, tiang murid ini kemana-mana di saking Banten, tiang murid Bapak," saya, ya masih diakui. Kalaupun kita tidak diakui, ya kita bukan salahnya kita. Salah mereka karena dapat hanya widya dana, tidak dapat dharma dana. Yang paling rendah kocap mapica jinah, arta dana itu lebih rendah. Penyimpangan. Sila, yadnya, tapa, dana, prawerjia. Tidak henti-hentinya belajar. Niki, sekolah keliling. Para pandita zaman riyin rauh ke asram-asram, ke wiksane pandita-pandita sane senior, sane pradnyan-pradnyan punika saking riyin melakukan tirta gamana, tirta yatra, dharma yatra puniki untuk belajar. Santukan seorang pandita Na tanantiya amabhiyasa Sang Hyang Weda. Tidak henti-hentinya belajar dan belajar untuk bisa tahu menguasai Weda. Karena tidak bisa belajar 1-2 hari puput tahu nah itu. Kalau tan polih katuran muput, belajar banyak, nulis banyak, niki mangabhiyasa. Raris prawajiya keliling ke Lombok. Jadi anak mau berangkat ke India, rauh ke asram Ibu Gedong, asram Gandhi ring Candidasa, tapi Made, ingat pesan saya. Jangankan kamu belajar ke India, datang saja ke India sudah banyak pelajaran, apalagi mau belajar. Ini renungkan. Inggih, Ibu, ternyata benar. Ke Lombok mungkin belajar kita. Turun di lapangan terbang belajar banyak hal-hal yang bagus kita temukan. Malah seorang penjelmaan Brahma Wisnu Siwa yang disebut Dattatreya, seorang resi agung, itu mengajarkan 22 jenis guru. Bahkan kepada burung merpati pun kita harus belajar. Apanya belajar kepada burung merpati? Kesetiaannya. Kalau mungkin burung lovebird, lovebird apa lovebird, burung cinta, burung setia, tidak pernah akan pisah. Itu belajar kesetiaan. Raris, sila yadnya tapa dana diksa, nah niki. Diksa tegasnya ane pada mulanya berarti memasukkan sesuatu kepada pikiran pendeta itu. Memasukkan kecerdasan, diksa. Sedurunge kawentenan pariksa. Pariksa puniki pari iksa, pari dekat, iksa perhatian yang sangat dekat. Tapi benar-benar ndak memenuhi syarat. Mangkin ring Mahaputra, niki sampun ketua nguningang, Ida para pandita sareng sami, sebelum bawati lah calon pemangku yang mau jadi pandita, sebelum bawati, di sana ketat diatur, diperhatikan. Nanti sesampun bawati, lepas serahkan pada parisada. Dan parisada tidak boleh menguji, ampura ketua parisada duwé. Baca keputusan Samuan Agung. Kewenangan untuk melaksanakan diksa, upacara, dan juga pemberian sertifikatnya ada pada nabe, bukan kepada parisada. Parisada membantu penyelenggaraan administrasi. Niki manut sepekan niki. Kemudian sapunika, karena sebelum tahun 2005, sampun wénten para pandita yang pernah dipenjara, bekas dipenjara, sampun wénten. Maksud itu yang ikut ngiring Betara Lebar dan Bali mereka. Karena sudah ada, bagaimana memutihkan? Kembali pada sastra. Tapi sastra punika referensinya Ramayana, Mahabharata. Nggak ada yang lain. Yén waktu nyeneng tan madiksa, disampune dados layon madiksa, nika kawastanin upacara ngaskara utawi samskara. Mawinan daweg maraga pandita matapak, daweg maraga sekah matapak. Irika sang pandita napak duur sekahe puniki, sampune ketapak, ketegaskan, nah ti kita Sang Hyang Atma, enti te kita angaran kadi ngaran te muni. Wahai roh, wahai atma, dengan upacara ini Anda berhenti memakai nama I Wayan, I Made. Yen atma karenang punika lanang, kita mangaran Niranjana pua mangke. Yen istri, kita mangaran Niranjani pua mangke. Napi tegasnya nih? Wahai roh, mulai saat ini Anda bukan lagi bernama masa lalu di bumi, tapi Anda bernama Niranjana. Apa Niranjana? Nir tidak, Anjana ternoda. Anjana itu mangsi tegasnya nih. Niranjana tidak ternoda, suci sekali. Mawinan wénten pangenika sampun ngawitin ngaben magiri pati, manila pati, napi ja patute suud ten dados malih maosang pesengan kadi riin. Punapi malih ritatkala sampun mamukur. Ngeroras sios tegese ring mamukur, ngeroras 12 rahina midep, 12 tiban midep sapunika. Tapi yen mamukur munggah naik ke atas, ke alam ur, ke alam atas, bukur ke atas tegasnya. Irika kepica tongkat sebagai seorang brahmana. Niki mawinan santukan ritatkala nyeneng ten nyidayang dados brahmana, ritatkala seda dados brahmana. Punika titiang mataken ring margi, sapunapi semeton niki yen padem margiang askara ten, aduh, salah sekali niki. Niki pesan Ketua Mahaputra Pasek, Seharusnya setiap warga Pasek kalau ngaben tidak mau dingaskara, jangan bersedia, cari pendeta yang mau ngaskara. Santukan Pasek dianggap jaba, jaba dianggap sudra, punika wang sudra tan keneng sinangaskara. Ya kalau sudra ternyata niki jero mangku ngiring merajan di pura sami. Dan leluhurnya juga jelas-jelas para pendeta, masa berani kita sebut sudra, baru namanya I Made Nyoman jeg langsung sudra, béh, jelé saja gobané, sudra saja gobané. Aduh, menyakitkan hati. Wajahnya yang jelek dibilang sudra. Nah, apa mereka semua ganteng-ganteng? Patuh masih tepuk. Kadang-kadang ampura sudah kan. Kan duwé rabi memasak kadang-kadang. Tahu saking kantor, jeg puun tempe kadang. Demikian ngoreng, jeg nangis bayinya, kan bayinya diambil duluan, itu ndak mungkin selesaikan ngoreng biar patah dadi dibi daweg gempa. Dané mawit saking Dusun Ngis punika, Désa Sesaot, Suranadi. Nah, witnyané lalar saking Ngis, Karangasem, Bali. Punika aturang titiang, sané nomor kalih puniki calon sané mapesengan Dané Jero Mangku Gedé Pasek I Ketut Adnyana, Ketut Putu Adnyana. Taler nika ring pungkur dané, rabin dané. Dané mawit saking Banjar Seraya Pagesangan, Kecamatan Mataram, Kota Mataram. Taler mawit saking Seraya Bali Karangasem. Wit lelangit dané. Dané kaping tiga, aturang titiang. Dané mapesengan Jero Mangku Gedé Pasek I Tangkas I Wayan Jingga. Niki sané nomor tiga, taler ring pungkurnyané rabin dané. Nah, dané mawit saking Bali taler ke Karangasem, saking yén nénten iwang titiang aturang Dusun Mereta, Karangasem, Bali. Nanging dané sampun jenek magenah iriki ring Karangsukun. Raris sané pinih kauh puniki, dané Jero Mangku Gedé Pasek I Nyoman Sedana. Dané mawit saking Dusun Kuranji, Kecamatan Lembar, Kabupaten Lombok Barat. Nanging dané jenek magenah iriki ring Pajang Timur. Inggih, asapunika.